Tin falta un par di hungadó, ke men ke sa ke mi ke invitá tur hende ku tin un team i no ta haña chèns òf bo ke un chèns i bo no tin un team, bin River Plate i òf yama mi na 594 1726 i nos ta zòrg pa bo haña un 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 chèns. Pasobra kinan nos no ta build djis un team, nos ta build un mashin. Ke men den mashin tur parti ta importante i kina kesei mi ke men ku ora nos ta bezig kinan nos ta bezig ku un sistema unda ku si bo ta skucha bon i bo ta bo ta gusta wòrdu gecoached, Mi ta coach pa con nos por hunga completamente cohesive y pa sali asina campeon. Well, River Plate ta un team cu mi a wak, mi ta siguiendo di basta aña caba di cerca, como referee tambe mi a fluit hopi di nan weganan y mi ta wak cu tin un un ekipo of un club cu tin potencial. Recientemente mi a repara cu nan tin hopi aña tambe di existencia y esey toch ta haci leuk cu cu e ta cerca di mi cas tambe, mi por bin kinan hopi hopi lihe y tambe ta cerca di trabou. Pero e ta un ekipo ku awor ki mi a ripará ku ántes ya no ta tin muchu bon nòmber, pero awor ku mi ta wak ku tin hopi disiplina i ku tin un un meta pa pa drecha e ekipo. Si bo ta wak e vèldnan a fèrf di nobo ku PPG i tambe ku ku nan ta bezig ku un direktiva nobo, nan a rekrut mi, nan a sinta largu ku mi, no ta un kos di un dos tres. Mi mester a pensa bon pasobra ya ainda mi no ke flak rèfri bai kompleto, pero E ta algo tòg ku mi ta wak ku e muchanan aki ku mi ta train tambe nan ta mustra interes i esei ta importante. Awor, ami ke build un team pero mi no ta build overnight, enton no ta bai tin stress. E prome kos ku semper mi ta bisa nos tin ku have fun prome i despues ta otro konan takanan diferente simpel ku nan tin ku skucha i asina nos ta bai dilanti. Wèl, un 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 politiko yega bisa un deportista mas ta un delinkuente ménos. Si bo ta wak, deporte no ta djis bin training, pasobra ku no kumbi nan ta haña huiswerk. Ke men, bo tin ku sigui train bo kondishon, bo tin ku sigui train e táktikanan, bo tin ku sigui train e téknikanan. Ke men, e ta fásil pa bin vèlt, si no, mama skòp bala, mama skòp bala. No, bo tin ku skucha, bo tin ku train esei. I mas bo ta train, ménos chèns bo tin di kai den gang òf kai den maldat òf kai, pasobra e disiplina ta ei. Ku e River Plate aki no ta bai akseptá kriminalidat, no ta bai akseptá hendenan indisipliná, no ta bai akseptá disrespèt. I e nan bo ta wak tambe p'esei mi a join nan, pasobra ta tin hopi oportunidatnan, pero tòg dor ku wak ku tin un belt, un belt pa rèspèt kinan, un belt pa hasi bon, anto bo ke ta parti di dje. Mi tin hopi pa tur mucha tur mucha ku kier hunga futbòl, tur mucha ku ta ucha shete i bo ke hunga futbòl, bin kinan, bin River Plate òf yama mi na 594 1726, libremente nos ta tuma afsprak, nos ta train tur djaluna i djarason shete pa nuebe. I leu leu djabièrnè nos ta bai tin un seshon den sala unda nos ta bai papia di táktika, unda nos ta bai papia di sistema di wega, unda nos ta bai papia teoria. Pasobra futbòl no ta solamente práktika òf skòp bala, hasi kos, no, e ta teoria, ta pa bo pensa ki bo tin ku hasi den bo situashonnan i tur esei mester wòrdu spliká i esei nos ta train.